Сираттағы хат Әбелил районы Хәмит ауылында тауып үткән Фирүзә Талип кызы Ялаловға юллана. Әсәйбез 1963 елдың 9 ноябрендә Хөснетдиновтардың ишле гаиләһендә дөньяга килә. Атайыбыз Салават Әнвәр улы менән танышып, матур гаилә корып ебәрәләр. Тиҙҙән иһә мөхәббәт емештәре беҙ, ике ҡыҙҙары, бер улдары яҡты донъяға ауаз һалабыҙ. Ҡәҙерле беҙ, һин беҙгә матур тәрбиә биреп кенә ҡалманың, ауырлыҡтарҙы еңеп сығырға, ҡуйған маҡсаттарға ирешергә, рухлы булырға ла өйрәттең. Беҙҙе 3 балағыҙҙы аяҡҡа баҫырыу өсөн атайым менән икәүләп ал-ял белмәй эшләнегеҙ. Барыһы өсөн дә ҙур рәхмәт һеҙгә. Әсәй, тормоштың иң йәмле сағы 55 ул. Аҙ әле, алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наҙ әле. Ғүмереңдең был миҙгеле туҡтап бер йырлап алыу. Үткәндәргә шөкөр итеп, киләсәккә юл һалыу. Был йыр иһә фәҡәт һеҙҙең өсөн яңғырай. Esmenim durmuş vurupağım Dik hamanda gazize zekeyim İzge kengeşine muhtajım